alang asok chevang verek lo ho, ne kangkangchir lo. Aphi poisa do ma? Kena ta poisa lo na, ne kelong thekthe ho. Dei, nang ari dei. Dei, ning ai lo hi la ko. Ba, bun hai, kevang keder ta. Ba, cholong ting ai po ho, ne ta tong thekthe bonte. Aning kareng dam jura, chodap pen ta theklok le ho. Lake kai ta kejui loklok lo, kai ta kam ta chitoi sedia titi ke. Cholo ke mana, dana ning on ma pilo to. Dap ke ko das ke dam re mati. Kejui damlo pen ne ta ne jupi he. Ne pu dim dam lang pa ho. Ba, oi nang ta to dap pen ta konat si kedam re mati. Hem akam athang nang cherap un de. Kejui damlo ning ne ta. Ha jupi long jui dam le. Kejui dam kejui dum kalilo oi. Nang ta thangta nang cherap un lok te ri kai ta kepang-e kepang-e pu la hi dam hi dam. Ne ta kai male kedam ver kali mati ne. Lan an un ve kedam le kopisi nangtum nangning thi rek dom lam ningje re re titi lo. Lang o tong chitin kok ma nang. Kai mathe anglo te kedam kedam pang-e ve po. Ha rong berong thak ante bang nang chethan plup ili te karju an no. Plangji plangpo, plangplim plangplim po kopilo rong son apudun nai ke ladak nephan. Ne ning hang aling apiri chingthang po kopilo na apudun nai lahai tu. Methang ne ning hang bang khir dat pen le lahai kechinam le ke-en kali mati. Ehem iri chelang pensi piri ta chingthang nai, chi-i nai, do nai, thak nai. Bang roi si te tum ha si nang chethan jolo. Ehem ne keduk pen. Kopisi latum ne pine so chebong sai mati. Nari dun selet ong ho. Komatlo nephan rong son apu ke. Nephan nangpu nangne ke. Ne methang ne ning hang si piri lahai kechinam mati. Bang piri le chingthang dun kali ke. Komatlo la nephan em. Rong son apu masi la piri. A kali le ot-e apiri chingthang re pu matlo na kangreng ba. Rong son. Ningje dun si ne piri lahai chinam ne de di pu lahai piri chinam bom la ne ke en bom la. Ne ning hang si chinam po ne en ma enji lahai apiri. Pilo. O pinu, pinu. Pilo. Poisa nangpitha, ingkoi bak my bor tsunami. Poisa ave non along ke ne mo poisa do pote mo nangpipo de. Non along me ne na thang kam ta klem klem na poisa lo nangphan nangpipo. Te dampo de. Ko nang kapini ke the nangtha ho. En dam sopo ne ke. En dam boy. Pini ke. En dam de ne ke. Ke kam du ja du ne kam hana koi tap koi. Kasilet ta oi. Arloso ta kasilet ne kasilet ne. Ke an ta pipe thang pipe lagi. Chot dut chot dam le. Theng ta li si en nangji. Han ta li si ri dam nangji. Ave le ti kejui thap le ta. Oh, nara poisa ma ko, ne nang ta ave le ho. Atumi ta bang lang si ta pharo pho ko churam ho. To, to, to. Mo long ke nangpipo. Oi, oi, to, to, to. Nangli thai son lam nang karjuji puti. Kopi alam bang lo. Alam nangthan to. Neli neng aphan chethan chepare chotha puta peri ke-en ta po amat lasi bang rong berong thak ta chethan jolo. Mane non along ke pudam pulo tangte non along akai pinak lo po jo la peri bang ta ke-en ne lapu en abang ke chok he, kopine kehingno akam choklemkle. Konane anong ave pulote chok, labang ke sitame, ene nangli kipuji abang ke kopi abang lone, rong aso kachethan abang kopi abang lone, peri en pusitame, kedo kedam abang mesen pulo tangte, longpen ta pa-i te pa-i nang, choi ta pachingchoi te pachingchoi nang, sitame la kedo kedam abang mesen nangpo, aning angthin abang mesen pulote, chok-iklo neli abang ke. Ahem arit pen chelang rai si peri ta en chingthang nangji, neli lapu kroikre. Ako chelang kachelangno dak lasi nangli chethan chepari noi. Ahem arit pen ke chelang ke kalanglo hoklo tema. Sitame akai abang sedon ke prekdak amatsi pe ri en ta pa-en nangkoklo. Sitame non malom akai abang ke lalo. Ahem pen kebarlo pulo tangte monit atum ke keduk keplang pu chinine, mate ahem ave arit ave pu chinine det apotsi hala kachingthang ke-en abang ke, la neli mu sitame phlong pen ta idetlo, lapen hala adian pen ne ta achu he ta chividetlo. Lahaihui abang ke nangli neliphan nang complain nangnelo, non malom ke ehem eri le dukvok pusitame pe ri kachingthang abang ke memuchotsi ke-en nangpo. Nanglitum tame lahai hai alam pen ke kachibhong alam chipu-iri non, nangli ning chiso-iri non, chingki chethan pame non. La-an avelo neli nangkepuji pu abang ke. Nangli chethan chepare pame tu, neli lason ke neli along ke anta nangchedun longle tha, cholongle. Lasi nangli chethan chepare pame tha. Ba lahai hai alam ke nangli ta la-an nangnelo mati mo, heta neli nangthan-etlo. Non ke apirthe si heilo. Non ke kachelar akailo. 4G, 5G akailo. Lasi ehem erit le dukvok pusitame pe ri kachingthang abang ke pachingthang, aling pachingthang lonang. Neli nangputang-etlo mati lahai hai alom pensi hem ri kachibhong iphan lok. Ba, ba, nang konat pen helo non ke. Padap pen akedam. Padap pen theng en un thap ke, en un de. Kijui lo. Kijui damlo ne ta. Kopilo kai ma le, ne kedam aling lo ma nang, ningjedun biang ji lo. Are, ne ke ne ning ithi lo de. Kon bak lo na. Are, nang nephan nangchibhong iphan bola. Nang nephan nangchibhong ala pine alam nangri rok ri. Kopilo aphrang phrang nang nanglele aphrang dang mama si klemlo. Klembomlo mati aphrang phrang pen ta. To nang aphrang klemlo klemlo, la-an choklo he. Non ke nangpok ave ma? Kopi mati na he, la ne pe ri aphan long nang la-an adusmon dun he, nang lang sile he kopi pon mati. Nangtum long ne sikai sida nangchang he mati. Nang long nang he hala ne pe long ta hang he ne ke. Ne methang si chiribom, ne methang si chingthangbom mati. Oh, nang nephan kaita lam nangthakdun. Nangphan ne an kejoi lok torai pinai ma. Da, dak pen damoi, damoi. Damoi, damoi, damoi. Damjoi, kopi kam lo nang nephan atoi re nai ke. Damoi, damoi. Doi dopo dai dopo ne hang pilo. Kai ma nangtoi re nai ke. Nangphan la lam kangtangsi nangkethak kai mata. Ahem keduk aningkon si punpe, kaselet aningkon si. An kejoi lok nangchodunji pusi aning amatha dobor. Dak pen nang ladak ahem pen damtanglo, nangkengpak ta dak nangchibiri noi, damoi. Opai, opai, nini nasi damlo, hapu nasi kedam ho. Padam aling padam nang, nesi keplunglo, kaselet ong apotlo. Vangoi nangtum ta arlo. Hem arlo ba.